Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'al wujud wa arsala nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah as-shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jamaah salat maghrib yang berbahagia, senantiasa kita panjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat ini, detik ini, berkenan Allah masih memberikan berbagai macam nikmatnya kepada kita. Tentu nikmat-nikmat tersebut sama-sama kita manfaatkan, kita gunakan dengan sebaik mungkin. Alhamdulillah, kita termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini. Alhamdulillah, jamaah yang berbahagia, saat ini gerhana bulan. Saya sebagai pengurus mengajak kepada jamaah kaum muslimin dan muslimat, para jiran, alhamdulillah sudah berkumpul di tempat yang mulia ini. Tentu tak lupa sama-sama yang berada di dalam masjid, kita niat iktikaf bersama. Niat iktikaf, sama-sama berdiam diri dalam masjid. Jamaah saya tidak berpanjang kalam. Insyaallah yang bertindak sebagai imam dan khatib guru kita bersama, yaitu Al-Ustadz Haji Dr. Lepi Ahmad Fahrul Apipi. Beliau sudah hadir di hadapan kita. Alhamdulillah. Buat jamaah ibu-ibu, saya mohon kiranya untuk mengikuti protokol kesehatan. Alhamdulillah semuanya sudah mengikuti protokol kesehatan. Kita jaga jarak, pakai masker. Mudah-mudahan wabah di tempat kita semoga dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tentu saya tidak berpanjang kalam. Sebelum pelaksanaan ada kafiat-kafiat atau tata cara sholat gerhana bulan. Tentu ini jarang sekali, momen yang sangat penting ini nanti akan disampaikan oleh guru kita, oleh Al-Ustadz Haji Dr. Haji Ahmad Fahrul Apipi. Mari sama-sama kita ikuti kafiat atau tata cara sholat gerhana bulan. Untuk beliau kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati Allah sekalian, malam ini kita berkumpul di masjid yang mulia ini dalam rangka kita menunaikan salat maghrib berjamaah, dan selanjutnya kita akan menunaikan salat sunnah gerhana bulan. Ini merupakan momen yang langka, dan saya sengaja meminta kepada pengurus masjid untuk melaksanakan sholat gerhana bulan di tempat kita, karena ini merupakan satu sunnah daripada baginda Nabi kita Muhammad SAW. Dan seandainya kita lewatkan gerhana bulan ini tanpa kita melaksanakan sholat, maka itu dihukumkan oleh para ulama fiqih sebagai perkara yang makruh. Karena dalam perkara ini, dalam urusan gerhana bulan ini, ada pengajaran penting bagi kita sebagai pengingat akan kebesaran kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah, karena ini sholat yang jarang-jarang kita lakukan, maka ada baiknya saya ingin mengajarkan kepada para jamaah sekalian mengenai tata caranya. Yang pertama, niat untuk sholat ini adalah usolli sunnatal khusufi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Usolli sunnatal khusufi rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Sahaja aku
salat gerhana bulan. 2 rakaat mengikut imam karena Allah Ta'ala. Saya rasa dapat difahami niatnya. Boleh dalam bahasa Indonesia, karena niat itu letaknya dalam hati. Kita bisa lafazkan sebelum takbir untuk membantu niat itu hadir ketika takbiratul ihram. Usolli sunnatal khusufi rakaataini ma'muman lillahi ta'ala. Baik. Kemudian jamaah sekalian yang dirahmati Allah, salat yang akan kita laksanakan ini sebanyak 2 rakaat. Sama seperti salat-salat sunnah yang lainnya. Akan tetapi yang membedakan sedikit adalah setiap rakaat akan ada 2 kali ruku. Setelah imam baca surah Fatihah, kemudian imam baca surah, maka kemudian ruku pertama. Setelah ruku kita bangkit lagi sambil mengucapkan sami Allahu liman hamidah. Tangan kita jangan diluruskan ke bawah, tapi kita sadaqab lagi. Nanti imam akan baca surah Fatihah kali kedua. Kemudian setelah surah Fatihah, imam akan membaca surah yang kali kedua juga. Setelah itu ruku dan i'tidal dan sujud. Begitu kira-kira. Ya. Jadi jamaah hanya ikut imam saja. Ya, hanya ikut imam saja. Nah, kemudian yang membedakan lagi adalah sebetulnya yang dianjurkan untuk kita lakukan, bacaan-bacaan surah yang dibaca itu paling bagus adalah surah-surah yang paling panjang kita hafal. Namun karena jemaah kita beragam, kita ambil yang biasa-biasa saja. Ya. Jangan sampai menyusahkan dan memberatkan jamaah-jamaah kita yang lainnya. Kemudian nanti akan kita lakukan ruku lebih lama dari biasanya. Ya. Terserah kepada para jamaah untuk membaca apa yang paling afdol. Kita banyakkan baca tasbih. Kita akan lamakan ruku dan juga kita akan lamakan sujudnya. Itulah yang membedakan antara salat gerhana dengan salat-salat yang lainnya. Rasanya itu yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan dapat difahami. Insyaallah mudah-mudahan apa yang kita laksanakan ini menjadi amal soleh yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jamaah sekalian, setelah ini di antara perkara yang dianjurkan untuk kita lakukan ketika terjadi gerhana adalah kita dianjurkan untuk banyak-banyak bertakbir. Setelah saya duduk nanti kita akan bertakbir sekedar 5 menit seperti takbir hari raya. Kemudian kita keluarkan duit kita dengan niat sedekah. Karena itu juga perkara yang diajarkan dan dianjurkan oleh baginda Rasulullah SAW. Demikian yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الصلاة سنة لكسوف الركعتين جامعة رحمكم الله الصلاة سنة لخسوف ركعتين جامعة رحمكم الله الصلاة لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيؤذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
Sami Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى الله أكبر سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين قولوا جميعا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وأتوب إليه توبة نصوحا توبة نصوحا توبة نصوحا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعة رحمكم الله أنصتوا واسمعوا وأطيعوا جامعة
رحمكم الله أنصتوا لا إله إلا الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Hadirin hadirat jamaah yang dirahmati Allah sekalian, malam ini kita berkumpul di masjid yang mulia ini dalam rangka kita melaksanakan salat gerhana bulan, yang mana pada petang hari ini Allah menunjukkan kekuasaannya kepada kita sekalian. Satu ketika anak baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Ibrahim wafat ketika usianya belum sampai 2 tahun. Kemudian orang-orang Quraisy melihat adanya fenomena gerhana matahari dan mereka mengatakan bahwa gerhana ini terjadi karena wafatnya Ibrahim, untuk menunjukkan betapa besarnya musibah yang diberikan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ketika itu mendengar ucapan orang-orang Quraisy ini membantah ucapan itu. Seraya Nabi bersabda, "Inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah." Sesungguhnya matahari dan bulan itu adalah 2 tanda kekuasaan Allah dari tanda-tanda kekuasaan Allah yang lainnya. La yankhasifani limauti ahadin wala lihayatihi. Tidaklah matahari dan bulan itu terjadi gerhana hanya karena kematian seseorang atau karena hidupnya seseorang. Kemudian Nabi sambung lagi, apa yang mesti kita lakukan ketika terjadi gerhana matahari atau terjadi gerhana bulan? Fa idza ra'aitum dzalika, kalau kalian melihat fenomena itu,
fenomena gerhana matahari atau fenomena gerhana bulan, kita disuruh oleh baginda Rasulullah SAW, fad'ullaha, berdoalah kepada Allah, wa kabbiru, dan bertakbirlah kalian. Itu semua kita lakukan pada malam hari ini. Kita telah berdoa dan kita juga telah bertakbir. Kemudian kata Nabi, wasallu, dan salatlah kalian. Itu juga telah kita lakukan. Yang terakhir kata Nabi, watasaddaqu, dan bersedekahlah kalian. 4 perkara yang Nabi ajarkan kepada kita ketika kita melihat fenomena gerhana bulan sudah kita lakukan pada malam hari ini. Jamaah sekalian yang dirahmati Allah, terjadinya gerhana bulan ini adalah tanda kekuasaan daripada kekuasaan Allah. Bahwa terjadinya gerhana ini ketika matahari, bulan, dan bumi berada pada titik yang sama, maka terjadilah gerhana. Semua itu adalah atas kehendak daripada Allah Subhanahu wa taala. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'ada kal urjunil qadim. La syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbahun. Semua itu atas kehendak daripada Allah. Bulan sudah ditentukan poros edarnya, matahari juga telah ditentukan poros edarnya. Tidak mungkin matahari akan mengejar bulan, dan begitu juga sebaliknya. Dan tidak mungkin malam akan dapat melampaui siang. Semua sudah diatur dengan rapih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah hadirin jamaah sekalian, semua makhluk Allah itu patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tunduk atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dari fenomena ini kita ambil pelajaran. Kalau makhluk yang lebih besar daripada kita, makhluk yang lebih kuat daripada kita, mereka tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita yang jauh lebih kecil daripada makhluk yang besar itu, daripada matahari dan bulan, kita tidak ada apa-apanya dengan itu semuanya? Kenapa masih ada di antara kita yang tidak mau tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala? Padahal bumi ini, matahari dan bulan Allah tundukkan untuk semuanya demi kepentingan kita. Tapi kenapa kita tidak mau taat dan patuh kepada Allah? Nikmat-nikmat sudah begitu banyak Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk kita. Kenapa kita masih bermaksiat kepada Allah? Apakah perlu kita menunggu datangnya hari kiamat ketika matahari dan bulan itu akan Allah tumbangkan semuanya? Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumun kadarat wa idzal biharu fujirat wa idzal biharu fujirat wa idzal isyaru utilat. Apakah kita akan menunggu hari di mana matahari itu akan ditumbangkan, bintang-bintang akan berjatuhan, kemudian alimat nafsum ma qaddamat wa akharat, baru kita akan sadar, baru kita akan mengetahui apa yang dulu telah kita lakukan di dunia ini dan apa-apa yang pernah kita lalaikan daripada kewajiban kita sekalian. Ketika hari itu sudah datang, tidak ada yang namanya penyesalan. Ketika hari itu kita akan disuruh baca kitab amalan kita. Iqra kitabak kafa binafsikal yauma ilaik kafa binafsikal yauma hasiba. Bacalah kitab amalmu, maka hari itu adalah engkau akan menjadi orang yang memperhatikan dan menghitung sendiri amal-amal kalian. Al yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi
likulli imri'im minhum yawma idzin sya'nu yughni. Pada hari itu akan lari seseorang daripada saudaranya, ibunya, bapaknya, pasangan hidupnya, dan juga anak-anaknya. Semua akan lari daripada kita, dan mereka pun akan lari daripada kita sekalian. Karena apa? Pada hari itu semua disibukkan dengan urusannya masing-masing. Jamaah sekalian, sesungguhnya fenomena ini adalah satu peringatan yang harus kita ambil pelajaran. Jangan kita ikuti kebiasaan orang-orang di luar Islam yang mereka menyuruh untuk menonton fenomena gerhana bulan tanpa mengambil ibrah, tanpa mengambil pengajaran. Dilihat keindahan bulan hanya sekadar keindahannya saja, padahal di situ ada pengajaran penting bagi kita. Selain itu, kita diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lisan baginda Rasulullah SAW untuk bertakbir kepada Allah, bertasbih kepada Allah, agar kita semua sadar bahwa kita tidak ada kemampuan sedikit pun. Tidak layak bagi kita untuk menyombongkan diri kita. Apapun yang kita punya, jangan sampai itu menyebabkan kita berlaku sombong kepada Allah ataupun kepada hamba-hamba Allah yang lainnya. Bukankah Allah sudah ceritakan dalam Al-Quran, orang-orang yang merasa dirinya mampu, kemudian mereka enggan tunduk dan patuh kepada Allah, kemudian orang-orang tersebut telah dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladziina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dzil autad. Tidakkah engkau melihat apa yang telah Tuhanmu lakukan kepada kaum Ad, yang kaum ini menempati kota Iram, yang di kota itu mereka membangun bangunan-bangunan yang tinggi menjulang. Kaum ini diberikan kemampuan berupa keahlian membina bangunan-bangunan yang hebat-hebat. Mereka menganggap itu adalah kelebihan yang mereka punya. Ketika disuruh untuk taat kepada Allah, mereka tidak mau tunduk kepada Allah, malah mereka ingkar atas ajakan Rasul yang diutuskan kepada mereka. Allah hancurkan kaum itu. Wa thamud alladziina jabu as-sakhra bil wad. Begitu juga dengan kaum Samud, yang kaum ini mampu mengubah lembah yang penuh dengan bebatuan diubah menjadi tempat tinggal yang begitu nyaman. Tapi mereka juga enggan taat kepada Allah. Akhirnya Allah hancurkan, Allah binasakan kaum itu. Wa fir'auna dzil autad, dan kaum Fir'aun, yang kaum ini memiliki keahlian untuk membangun pasak-pasak yang begitu kuat. Teknologi yang ada pada hari itu adalah teknologi yang paling mutakhir. Kalau hari ini kita dapat membangun bangunan-bangunan yang tinggi, ada alat-alat bantu sehingga pekerjaan itu lebih mudah. Tapi pada zaman itu mereka mampu mengangkat batu-batu yang besar menjadi bangunan-bangunan yang tinggi menjulang. Kepintaran ada pada mereka, kecerdasan ada pada mereka. Namun itu malah membuat mereka lupa daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ingatlah melalui peristiwa gerhana ini bahwa kita sebagai hamba Allah tidak memiliki kekuatan sedikit pun. Jangan menyebabkan kita sombong dengan harta yang kita punya. Jangan menyebabkan kita sombong dengan ilmu yang kita ada. Jangan menyebabkan kita sombong atas jabatan yang kita miliki. Semua itu jangan menjadikan kita menjadi hamba Allah yang sombong kepada hamba-hamba Allah yang lainnya. Ingatlah hadirin jamaah sekalian, ada makhluk yang sangat taat kepada Allah. Sebelum Adam diciptakan oleh Allah, makhluk itu sudah beribadah tanpa bermaksiat kepada Allah. 80.000 tahun makhluk ini beribadah kepada Allah.
Namun ketika sudah diciptakan Adam, disuruh dia untuk tunduk dan sujud kepada Adam. Makhluk ini yang banyak ibadahnya, yang tidak pernah bermaksiat kepada Allah, sehingga dengan itu semuanya Allah angkat derajatnya setara dengan para malaikat. Kemudian ketika disuruh sujud kepada Adam, terucap ucapan yang ucapan itu diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dengan ucapan itu Allah murka dan laknat dia sampai hari kiamat. Apa ucapan itu? Ucapan itu adalah ana khairun minhu. Saya lebih baik daripada dia. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api dan engkau ciptakan dia daripada tanah. Ucapan itu diabadikan oleh Allah agar kita dapat mengambil pelajaran. Jangan kita menjadi hamba-hamba Allah yang sombong. Ketika orang memiliki sifat sombong, ketaatan yang dulu dia pernah lakukan tidak akan bermakna sama sekali di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi jamaah sekalian, jadikan fenomena gerhana ini untuk menyadarkan kita bahwa kita adalah hamba Allah yang lemah, yang sudah sepatutnya lebih taat kepada Allah seperti taatnya makhluk-makhluk Allah, matahari dan bulan yang patuh dan tasbihnya kepada Allah tidak pernah berhenti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bi taqwallahi wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsih. وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.